Domingo, mabali namin. Ay, ano dahil dyan na tagtagainap ko? Nagpukaw kampay edi ni Rosa amay sa prinsesa. Edi kuan, insang patimay sa prinsipe, nga da bayabay da abwaya. Ay. Mali na niya tagtagainap ko. Maturog ang sama rin. Parang mabaliwan na siya. Mati. Istorya ko ma. Masapol na ma-edit. Kaya't ko tagpasyar iti kabakiran masakupan ti pagarian soldado kamuti. Ibagayo lang, numano kami a soldado amang bayabay kada kayo. Bagaak dagiti kakadwak. Sika lang ti kayat ko amang bayabay kanyak. Ang madaydayaw nga ari. Apayakas la di ka makasaaw. Delikado iti kabakiran madaydayaw. Amang makasalaw tayo iti narungsot nga ayop. Mabuting ka? Adabasit butang ko. Ado ti narungsot nga ayop nga agdangran iti kabakiran a masakupan ti pagarian gustisok. Kasano? Pinaritan nyo matan dagiti manganop nga agdakiwas ijay. Nagpaado dagiti atap anabiyag ijayan. Adda nga minsan mo nga mo, soldado kamote. Anya ti jak mo, madaydayaw? Mamuam to. Ala, agrubat ka. Agpagnapagnata, agkabalyo ta kayam. Sige, madaydayaw. Delikado ta. Kita. Anya dito yung ruaryo? Medalyon samot dito yung kwintasyo, madaydayaw? Wen, medalyon atawid ko kadagiti nagkauna kapututan ti pagarian gustisok. Ala, irbuat mo dagiti nasken nga itugot ta. Agpaisagana akiti balon ta kadagiti kusinira iti palasyaw. Napagad ti pampanunutom asawa nga ari. Di ka madanagan. Makitam na tayo. Ti medalyo na tawid mo iti kapututan tiyo. Wen, adda anting-anting ko. Isu adi ka madanagan. Saan mo pa'y anapadas, wano di mo pa'y na diskubre, no anya mo tapan nakabalitad tadita. Isu nga rod, amapan kami ken soldado kamuti iya kabakiran. Subukak da ito'y. Doktalek no anya ti pan nakabalin nga adday ti da ito'y medalyon. Apay nga minadi mo inamo, iti si bibiyag pa'y da di kaudyan na panglakayan. Amumit, maudin anguy-ana, idi nakasangput ta iti dana palasyo. Jak nakamakam ti maudi abalikas na. Ay, agamakak. Amang ano saan kayo ton makasubli kan soldado kamuti dito'y palasyo. Dakkel, ti panagtalag ko iti da ito'y medalyon. Iso ti kalasag me.
Asawak nga ari. Di ka madanagan kunak manen. Ayan ni Prinsesa Rosita. Aday di hardin. Kadwa na ti bayabay na adama. Mapana kita yan na. Bilinak manen asardinganan apadaanan di mamuto. Dama Pilat! Ayan mo! Dama Pilat! Nagbalog man nga tan, di ka bakit na dama dito'y palasyo? Mga nanakiin no naman kini Prinsesa Rosita. Ano pa nagpadaan iti aglawas nga aglaklako iti masaramsam. Iti ayan, tinagkalaruangan. Mapanak man ijay. Ay, patay tayo, aray na. Aduy akaw. Kung naklano nagbalog ka man din, Dama Pilat. At daak lang iti ayan ti tawa, di ta pagurayan iti bisita, iti inangag ko ti pukayaw. Ada pangibaunan nyo kanyak? Isaganam jarwatek nga agpasyar, kanagsagana ka ba takadwa anak. Ay, mapantayo manen agpasyar ijay sentro ti syudad, madaydayaw aray na. Saan nga ijay syudad? Ijay kabakiran. Ha? Ala, agaraw ka. Ay, wag madaydayaw aray na. Ay, kaay-ayok ti mapani ijay sa kaanan ti bantay. Presko ti agin ijay. Adu ti sabsabong makapabangar. Agaliwak sayak mo kabayatan ti kaawan ti asawak nga ari. Awisag ni Prinsesa Rosita, bareng kayat na ti sumurot kanyak. Nukasta, mapan kayaw soldado kamutay. Wan, Dama Pilat. Kat apay mo't day tabit-bit mo a basket. Kan adda pa'y dalungdong mo. Adda pa panam? Ay, mapan kami kano agpalailang ken Rina Sofia ijay sa kaanan ti bantay, amasakupan ti pagarian. Ijay ka di burayok? Un nga taa. Lumabas kami ijay. Ang mga no kaya ti makikuyog kada kami gini Ari Gustingok. Ay, diyak mo ken Rina Sofia. Ang mga no saan na nga imbaga ken Ari Gustingok, amapan kayo mo't ijay. Awan na sa o kanyak ti Ari. Makaammo no saan daan nagsaritay ti Ari. Ninto Rina Sofia ti makaammo amang ibaga. No, ibaga na Anya? Adda ka di palimod ni Reyna Sofia? Daka mo. Di ka nagdama ag soldado kamute. Ang mga nururayan na kanti aray. Napinta sa paginanaan dito'y siroki, duduugan na baliti soldado kamutay. Kita nodda mabalinta pangigalutan iti indayaw na paginanaan ta. Ay, madaydayaw nga Ari. No kaya tiyo ti aginana, apay dito'y pa'y sirok ti baliti. Ado ti sabali akayo mabalintay o paglinungan. Saan adito'y? Kaslad da kabuteng mo soldado kamutay. Adda amak ko iti kastoy akita ti kayo madaydayaw. Kunaday di apong ko nga amang day di amang ko. Abalay ti karkar na nabiyag ti balete. Nang runa no, duduuganan. Tani, duduuganan day ta balete. Takrot ka talaga. Hehehehe. Kasano anawat ka soldado ti pagariak, no takrot ka matgayam soldado kamuti. Man no duduugan day ta balite. Ay,
Ang mga kayat mo akasaok ni General Tugay, tasukatan na kaabay-abay ka. Saan pangasiyo madaydayaw nga ari. Sapay nauyong ni General Tugay. Padimot ka na soldado, no takrot ka matgayam. Saanan madaydayaw nga ari. Agin tuturud akon. Naturud akon. Sigurado ma, taapa man na makainan nata, agsawar ta. No agsasao kayo madaydayaw. Kasla dagagarayo sa pulon dito'y kabakiran. Talagang adda. Anya dayjay madaydayaw. Mabuam tu. Ang mga ibagak pumanaw kadaras ket panawan na konditoy. Balagan ka. No kasano ti kinaturid ko. Naturturid ka pa'y kuma. Tasik ka timang salaknib kanyak no adda pagpaggadak. Naturudak madaydayaw. Basta agyan kayo latta itilikodak. Tasyak ti sumarang no adda paggad. Anya day mangmangag ko. Kasla dagtap-tap piyak ka din, no? Ada ka di karayan iti asitag ditoy pagin inanaan mi asirok ti balite. Ay, mayat pa ilang tituturugan dita bayabay ko a soldado. Apay anaturog. Imbis asiriing ko maaging ga makariingat tapno mabantayan nak. Apay man. Nagdakalabaya! Sikbaban na kon, soldado kamuti! Buhaya! Taray kamuti! Ay, takruta talaga. Ay, susimiyag. Agsubli ka, soldado kamuti! Ay, surutit mantiluko. Ay, nakaadayo aksan nga nagtaray-taray. Ay, karayan dayta masungat ko. Ay, intarayak ni Ari Gustingok. Ay, paingay analipatak mo tan. Ay, agsubliak. Ay, delikado aksan. Ang mga paikat na kun abayabay na. Sapay na uyong ni General Tugay. Ang mga sa anak lang nga ikatan abayabay ti Ari. Ang mga dosaan na nga ipatugaw iti palangka anang murumuran iti siit. Ay, partakak ti magna. Ang mga adabwaya, mga lunun iti Ari. Imbag! Tanasurutan ka, soldado ka mo. Ay, madaydayaw nga Ari. Takrot ka talaga. Intarayan na kit din. Ay, pakawan nandak, madaydayaw nga Ari. Nakigtutak iti impok kayo. Kasla na bati-batak, kaputan, nalipatan kayon. Mapakawan ka ita, tasyak tinang kigtot king ka. Ala, mapanta dita di soor. Ay, agdigos tayo, madaydayaw. Ay, sa bagay, medyo matalimu daw ako na makasayop iti aplaw ti angin. Ne, apaya kita anak? Ay, sige madaydayaw, sumalog tayo. Agsagana ka soldado ka mo tay. Isagsagmaknak mo tayo. Ni, saan madaydayaw nga Ari Gustingok? Makadigdigos ak ngaminan. Sumalog tayo. Ay, ang mga makaruskus kayo. Agyanak iti sangwanan nyo, ta sarapaan kayo kwa. Aggaraw ka! Uwan mo tayo!
Ay, awan mon soldado kamote. Agalintak ka kumpad kada kita nayaplag alanod di tabakras. Ang mga numaidiritsu kay ti Danaw. Nakakaputa kadagitilanot madaydayaw. Agpakaruskos kayo umutad, kasarapaan kayo ditoy. Pagkaruskusin nak di tabakras. Pagluksawin nak day taatakro ta soldado. Pay mantabot-bot ngaklangan. Agsipot ka soldado kamuday. Ang mga numakaring tay buhaya di da. Awan buhaya ditoy. Ay! Buhaya! Ay! Ada buhaya iti Danaw! Di tanga tatayan tay buhaya. Di ka umibot di talano, soldado kamuday. Agkulimbitin ka nga agsubli ditoy. Soldado kamuday! Sumungbat ka! Payadimit ang sumungbat timulagat na soldado. Talmasamit ang dita pagrosroso dan tiburayok. Buaya. Aday jay ti buaya. Naglawat tingangana. Paingawan bubut nga. Malagip konti medalyon ng patawid day di ama day di amak nga ari. May irwar ko. Kat isarang ko yung nakanga nga abwaya. Day ta. Adamata. Agong kingiwat ti medalyon. Adarupa ti medalyon. Sino ka? Di nakrungitan. Sino ka? Siyang pinagignig. Nalipatan na ka. Bangik-ngik. Nalipatan mo ang kapsat mo na biyag ngali. Wan. Nataymat lang dayjay, ta sinikbab ti buhaya. Siyak, tayo di sinikbab ti buhaya. Dungig ka, kadagis ko nga rigustingo. Anya ti bagam. Nalamon, tiging ginamol, dahil di ka unahan na puli. Di pamilya Agostingo nga. Aramidam ti baga. No kayat mo maala, tiging ginamol. No saan mo kayat? Kukwa ko. Kaya't ko amala tiging ginamol. Sige, ibagam taramidag, bangiknik. Di kak pangadwa. Kapotas si katin atudingan. Amang ipatawid tumat itinaita. Itinaituding amang tawid. Asino tinaituding apang ipatawidak tumat? Tiyang bali na putot mo lalaki. Anya. Awan mo't putot mo lalaki. Adan to. Uwan, agpututak iti lalaki ng agtawid tumut. Asino nga iti pututak? Kaslad na bilag ang mangiguy-guy kanya. Siya! Baban, ti power to'y medalyon. Pumisok ka, iti nga ti buhaya.
Tiamukit inalun-unak ti buaya. Yung apay ngay, akas langit may sa akwarto to'y ayang kaun. Anyat na pasamak. Orasyonan ka. Yula na kantumot lang to'y buhaya. Anya? Agsagana ka. Orasyonan ka. Purissimi! Purissima! Purissima! Igoy nakmatan! Rumarkan din ay muksin tibaya! Sumyak kan sakpay nga kaan tibaya! Agya manak. Agya. Ada ko niti. Bukod ti buhaya. Ayan mon bangik-ngik. Ada ako! Dito yun nagtimidalyo. Nene. Agarawin ti buhaya. Agawid kayo ni Jay Palacio. Di nagtumag tan makita. Ngam ikotam. Salimot madam. To'y medalyo. Wan bangik-ngik. Ayan gayam ni soldado kamuti. Inalun-un ka di ti buhaya kat dinan inyo la. Inalunon. Nagsao ka, buhaya. Anak atau karnivoros. Uray baya. Pilya. Tisida. Agayam takade, buhaya. Napailat makunam. Naglugan ka lang arudan di tabukot ko. Agawid tayon di Jay Palacio. Agawid tayon. Ang sa dino ti ayan ni soldado kamuti. Ari Kustingaw, di nagpampanawan. At dahil dyan ni soldado kamuti. Isakay mo mat dito ibukot mo. Gayang buhaya. Makaawid day ta nukayat na Panawan ta. Sumurot ka dito nagsakaya ka buhaya, soldado kamuti. Mayat. Mayat. Magustwak niya na isilpo iti tagtagainap ka. Dabuaya kan katugangak agusteng. Agayim da. Dumi, mabali namin. Ay kastoy at ibiyag ti senyor. Numalpas ti pangal daw. Agtugaw di ti Kolimpio sa agliad-liad. Mayat man ti panakayapiyapon no ka. Siyempre panagre-redap no kastoy ating ngatal daw. Ayawan mo't na yan pagkakumikumak. Takagawad akbud laangan. Saanan akas idisyak ti kapitan. Amawawagan iti chairman. Dapay panawin idi akas la. Makulkul una yan ti utek ko. Pula ka nagitag sa lupa nga pakarikutan di barangay. Ay, ita makamot ni Domi. Ay. Kalipas taan nangal daw. Di mo ko na nga iturog mo man di ta Kolimpion. Ada ay paramin mo.
No, ada paaramin mo kanya ka kat sanak nga agkuy-akuyad lang ditoy. Awan mo't kite, ngamnay. Turog kala turog, nga oray al daw asaan nga oras pan naturog ay. Agbutete kan. Niya mo dito. Agbutiti nga ibagbaga mo. Day tabuksit mo. Agbut-butyog kan. Manano? Di kat mayat. Sign of progress tayo tipak. Scientist tubak progress lang day takunam. Saan mo't nga ron amabenat dagita kurutrit mo? Tay baga kumalumuklok magka. Lumuklok magak mat. Di ko na toy. Tilaboksit ko ti lumublubo kasta. Kuwan ba? Saan mo ta? Ay, huwin. Kastoy man ti makunak. Nalpasan ti panagpinga festival di Bagyaw. Simbang peten da kakatinang anapan na ki festival. Kahit kumusta ka mo ti festival? Imbag nakabuyad ang mutlay ti husto. Tao ka mo ti ado ijay Bagyo no kasta amadanon ti panagbenga festival. Sa ayang, saan tayo mala nakapasyar mo? May mayat no nalpasan ti festival di panagpasyar. Tawan unay yung tao. Anya? Wala. Tapno makawaya da tao ngagpasyar. Tao ka no ti ado no kwa. Anya pa'y ganas mo mo't nagpasyar ngay no di tayo mo't mabuyan na mismo dagiti agsasalay ti kalsada. Saanin aday jay ti rantaen. Mabuya mo ti telebisyon day no kayat mo. Sa bagay No anya ti kunam mapantagpasyar. Adamet pakidagusan tayo jay Bagyo kit. Sana problema ti pagturugan no kayat ti umyan. Alaman nga raw. Ibagak ni Rosa no kayat na ti sumuraw. Ay, urag batin ni Rosa. Tadda mga sikaso iti kasapulan ni Doming. Sumublat dan tumot ngagpasyar inton sumangput ta agu ay si akto. Iso narigat mat ngagpaiso no gigiddan tayo ang mapanagpasyar. Kat mapanawan niyo ti obligasyon niyo dito'y barangay. Talaga awan lat ko na dagiti taon. Mapantayo ngaglakwat sa kat mapanawan tayo ti barangay. Ay, nimbag la kumaa. No dinagado apakasikuran. Sige ka, nga raw ti papantapan nagpasyari di Bagyaw. Si kaman di ura inton Sabadon, agawid ta inton Lunes. Anya ngay Diyos ti kunak tao ti ado dandan awan itiitan ditoy ayan ti pisto dagiti aglaklakaw. Adda tamot ngamin dito ayan dagiti aglaklako iti sabsabaw. Sige, mapanta ija. Dita, mapanta dita. Mapantaman ija ayan dagiti nagfloat pa rin. Makita ija dagiti lugan na pasig asabong terkus da. Supay ti kunak. Kalkalpas lang ti parada. Isong adada pala ijay. Ne. Damat kakagudugan bakit na dagiti masabat ta? Unyak paisaw. Dagitadan. Ay, kumpadre Gustay. Anda kayo matiti Bagyaw. On might. Makikita na kami lang arudan ni Bagang Pailaang. Ay, aya. Ay, nagmayatan. Ay, anda kaduami kan bakit. Ay, ibag ta nakita da kayo. Ada kaduami ngagpasya. Awan kaduayo ngay may dito Bagyo aya. Awan nga raw kitagdadamo kami ditoy. Imbag kada kayo atag subli-subli kayo lang agpaspasyar ditoy. Nagdagusan nyo ngay. Ay, tangarun ti problema, may. Iso nga awit-awit mi pailadag ito yung garganot, may. Anya?
Ako telkam ko maangam awam bakan tiyan nasarakan main. Eh di kasanungay. Sambotan niyo nga rita agawid adagos edi nagpugsutan. Awan na. Hindi saan kami matla nakapasyan no kasta. Ewan nga raw. Kas kamla imbay la nagkasilyas Gam imbag kumano kwa kagawad di kampay menangan. Anya? Ay, unay kayo nag-sweetie card. Nag-sweetheart ay. Imbay kayo nagpabisin din daw. Ay, intayuman kit di mang restaurant. No sa lino ti amom anaimas ti putahi da restaurant ito'y parigos na yun. Awun na. Ala, intayon. Mapantay jay ayan ti agitun tuno. Iti nagdadakkel alop po. Kas kada pitso ti manok. Ay, apo. Ay, nagdaktal da ito si Dak. Uray mo't da ito'y sidak. Nagdakkel alop po ti manok. Amangan no, jak maibos da ito'y lakay. Ay, kasaan ka unay amangan di tain na po'y Saan nabali da tain na po'y taesot ado'y jebalay. Agam dagito'y nagdadakkel at inuno alop po ti manok ti awam. Uwan nga. Ayan damari suping kan kumpare Agustay. Di damat la umayon dito. Napandan sabon nagboggo iti imada. Anak di mang tagid din bakit bagan kamutin. Ay. Aniyan ko daw. Apay anyat katawaam. Di taman na nakanunot kag sapol iti pagbukbuan sakbay ari nugyan ta ti mga. No anyalat nakamkamot tagitan manipod pa nagpiahi ta. Wan anya. Bay aman. Kinamol tametlatan dag ito'y sidatan adi tapay nagbugo. Kumaano adak kutsara ket awan mag. Ay, awan nga tati ito da kutsara Tari dadakkel mo't alop-lop po dagito'y impasangod Pakutsara marod dagito'y no di ka maipulasay. Ay sabag, ay sayang pa Unay kan lakay. Uri ka lang makapugpugso. Di ka ngamin agsasao no di mo pa'y natilmon ti adda ditang hiwat mau. Ay, dalawinin. Mangan takit day. Nay, dakitan da pari gusting kan maresupay. At damot gayam kutsara. Yan dagiti nasarsarakan ta kalugaran niya nagbugsutan ngay may mati di bagyo bakit. Itay ka pa'y nga gululot ita katanamiti matanamitim. Anyakan siya. Nene, agsarding tapay dito Ay, nabusog na tao, adi pa'y nakapalpangam. At datay na magmag na dito kaadwan man di tao. Agam day nakadaon da gudokan bakit da? Bayami da. Awangan da tanto nga da. Imbagmot nga, aginawag tayo langin. Sakpay ti alas 5 no madamdama. Sa bagay, madingag pa'y sunag kukuyog tayong upat. Siyempre, saan tayong agpapada iti kayat at turungan? Ay, dito'y tapay laang. Yak malipatan ti itsuraan day-tay ijananganan tayo. Damudan sa timbangan iti kasya restaurant tayo. Una taa, tagaputaan lirais kunada, sige malatan ti punggada. Ay, kaslasan na mabsog ni Pari Gudo. Aging gang agilot iti buksit nan. Unana adi na unay jain na poy. Ta iso kanot adu ije nagbugsutan. Punggamot a pungga. Wen takasla diket met din na poy. Makaingganyo iti mangan. Ket nimot marisimang agin mimikipay laang met. Di nakanumod na ibos jay sidana. Ngem pinabalkot na met. Yawid nantupay lang at aday jay. Nga taa, di mo nanggagya ko na aya. Para igi apok
kunana, sanaya. Aya, no kasta, agawid damot la ita. Yakam mo Ay. Nene, isudan to yung mo awag. Hello, paray! Apay, ayan yun, paray. Nayawawan kayo kaday. Saan ta kayo ba't ang makita na sumarsaruno kada kami? Ay, adda kami pa lang dito bandat baba. Ayan yun. Ay, ada kami dito'y kangatuan apasay, to'y session round. Apay, nayawawan kayo. Ni, saan? Apay, mayaw-awang kami dito bagyo. Kabisa Dumindilaw. Ay, huwag kaya. Kahit ayan yung arutan, umay kayo dito, ayan may. Angam kita inyo, ang mga numayaw-awan kayo, katne ay saos na agado, titao. Bye. Na. Amangan ka numayawan, tabagas. Ay, santan asurutan nida. Kat anyang arudan. Awagak mo, taibagak ngag sublidan. Urayin tala idan dito. Ayan kan gudaw. Ay dito'y pailaang session road Agpababatan tanay. Nagpatinggamot dito yun. Dagita pwesto apagtagilakwan. Wanan sapay mabisinak sama dan. Anya? Sapay pasig amak makanti kaadwan na amakita alako. Ay, anya nga tano padasan tamate mapan agtugaw dita. Asos. Asla na imas day talutlutuan ti nakabunete iti puraw. Ay saan abuniti day tayo suklob na, di ta ulo na, si kamot ba kayo? Kasla buneten ata lupot mag. Ay saus, gagangay day ta nga isuot, dagiti kusinero, tapno saan amargragan iti book, kano anya pa di ta amurang iti ulo day talutlutun na. Ay, damagan tano, sagmamano day ta pasig akar ni agap-gap pasin day ta nakatakdar. Balkutan namat day tagatangan ti gumatang. Gumatang tamat. Si kamot. Naimas nga ta. Ay sigurado Katno pasig alasag tiba ka na itamadagdadang ana iputipot nita na ipasadya kas latudaw. Kitaam na ka. Ado ti ikabil na arikado di tabalkoten na anatagtado na karnay. Sus. Anyan. Nagraman ket nga tanaytan bakad. Ay, damagan tano sagmamano lakay. Gumatang tamag. Ay, sige. Agmerienda taditan. Kalpasan na. Kumita aktuman iti jacket alako iti pesto amalabsan talita. Gumatang ak iti napupuskol a jacket kaw. Na? Si kalaan ti gumatang? Gumatang ak mat Kaun ang dama kwartam. Ayan nga tandagi ag sweetheart. Ngagdadamo dito bagyo bakit. Awagam Bunman. Ambot no sa dinon tayan da. Tama pantay yayan da. Ngam santang agpadlaw. Apay santang agpadlaw. Paliiwan taman nuan niya butar aramidin da. Gastador kat dagijay nga gasawa. Aywon, pasari agungot di kabalay da nga anak da. Tagkuntis da kanong agpabarutibado kat no da kwartada. Naitangarod. Kanayon ti pabaron ni Pari Gudo. Numalpas ti panagaapit. Ala, mapantangaro din. Kaskalag sasadot mo nagsasao. Nakay na natamot din. Na. Kita sumbrek day ti paglakwan iti jacket. Ag-shopping sabot ti gagara na dito'y bagyaw. Kita nakabit-bitan iti dakkel nga ekobag ni Pare Magudo. Medyo naragsain. Anya nga tatigin at gatang da. Damagam to ayon ton madamdama.
Urayan ta ida na rumwar dita. Napaw, gumatang day ti jacket da. Dakkel nga ta, agatan ti balon da kwarta. Tani, ag-shopping dan. Kunada ngawan pagdagusan da. Agawid damot lang at adagaos. Dayta nga rod, no ti plano da kat agawid da adagos, awan tot maluganan dan ata malumain. Ne, nakagatang dan. Sumwardan dita paglakpan ti luplupot. Ay, sabting taydan. Kasanan, pare gudaw. San yun na nakamakam, jelas strip. Ay, win nga rod pare. Kasanungatan. Ay, awan lat mabalin mi apakiturugan ije nagdagusan nyaw. Ay, awan bakante ije balay ti kapidwak. So, nag-transient kami. Nag-transient kayo mutin na bareng bakante pa ilatay, bakante ije nag-transientan may. Alang aron, kas talaga rudan. Lakay, adda mabalinta na pakiturugan. Adda ka no bakante ako arto iti balay ti nagdamdamagak. Ay, kas taya. Ay, pare gusteng, awang magayang problema ba yun? Alakit na sayat ta. Agad kasadaw, kano ti panagawid yaw? Uray inton maminsan abigatan. Sa anak payanap na ka nagpasya. Katuan nga min kakaiso na nga data yun dito yung bagyaw. Agpasyar tayo pa imata. Kahit kasanaw, ikuyog na kayo, hindi nakamamuyaw. Agkikita tayo talaga rodan, inton maminsan nabigat. No, makikuyog kayo kada kami Makamu kamin tulatan. Udamat jay nakasaok, mabalin na kamin tupay ako yugal ngagpasyar. Alakit na sayat no ipapasyo pa'y tagpasyar. Basta da kami, agawid kaming taon. Ngawan pa'y tibos sa nakatuka nga biyahe bakit yuray tayo ko na bi-8. Diyan na bali, nakagatang tamo tititikitan. At ni pare ko daw. O pare, makikidang kayo mo't lang. Ada kami dito terminal. Urahin na kami kumapare gusteng pang-aasiyaw. Nay apay, kaslaburido ka. Ay basol ni bakit ko na ito'y. Kung naglano na gilasin iti pagpliti mi nga agawin, awan magkayang kwartanan. Anya? Naisapin ko matamin tay kwarta ko ni tay ibaga na kwartang ti pagpliti may. Isa pang nga siyo pare, urayan na kami tanay. Iplikan na kami pailaan. Anya? Akat, agturong kayo nga rodan iti terminal. Wan. Yuray na kami labait tali magmag na kami. Tanay, awan ultimo pagtaksimay nga agturong dita terminal. Yay. Urayan na kami pang nga siyo. Bye. Na. Oh. Inidip ng ti cellphone na. Anya ka na. Hurayin takano ida bakay. Ay, makikoyog damot lang. Wana. Taiplit tiyan takano ida. Naisiyaping takano amin ng ti kwartada nga ultimo pagtaksida kat awan. Nga Ay. Magmagnada ka noon ngagturong dito'y terminal, di ba? Anya? Ay, por Diyos, por santaw. Kasta, tiyagpasyar. Kasta, tiyagpasyar, kasta. Ay, anyan. Dapari ko dumot kan bakit nang tinatagtagainip ka. Domi, mabali namin. Ay, chairman, pasensya na talaga. Ginabi ako nga may dito'y bahay ninyo. Nga raw. Anyala una ti problema mayain dahi ti siya.
Jay asawa ko nga min chairman, nauyong. Inan ano na ka? Saan ako na'y mahal? Anya? Kasano kasi, nabuntis ako agad noong nailawan kami. Akala ko noon, seryoso isaw. Pinaglaruan lang daw ako. Maditay ta. Naglukon ni Andoy, no kastakid din ti bagbagarakin ka kat inasawa na kamay. Yun nga eh. Kaya kung wala lang yung dumidede sa akin nga anak ko, di na ako agawid ijay balay may. Maria, agawid ka. Anya man ti problema yung kandakay mo. Solbaran niya o takaasit ti anak yaw. Kwan kasi. Ita. Anya ti kayat mo mapasama. Ala, naantok kan san chairman. Nakatulog na yata kasi si Rosa. Medyo. Ala, ibagam na niya ti kayat mo maaramin. Ngam na sana ka po tayo may kaditi balay kat maaramin na nyaman ti kayat mo. Depende day ta. Tatiriri ti agasawa. Sana basta pakibiyangan ti orasino. Malaksid no adda violente ana pasamag. Wano adda na dangran iti pisikal. Sabali asaritaan na itan. Kakahiya na. Sige, balik na lang ako bukas. Anya? Ibaga mo, nun niya rita. Mahabang istorya. Baka balik na lang siya no bigat. Maturog ka, chairman. Ay, naglukon na dyan ay kamukhabang ang gala. Ipay ko mga nakaturog no di si Mampot. Sarsarandam kit din nga may nakitungtong kanyak. Kunak no yung man na ti problema na anas ka na sulbaran. Di namat imbang ano niya talaga. Tinurugan laklakat nga rod ni Rosa. Ay, tiyakon singain. Maturog akbat. Ala, di mo na kamakam ni Domingan manang tisya. Kapampanaw na. Ay, ganoon ba? Ang apay ngamin adito yung balay ti mayam. E di barangay hall Mapan kay Jayon, barang saan pa nagpaile. Ay, pumunta ije ile? Wen Ado, tias asikasuan na para iti barangay. Iso masansan mapapan ije ile. Ay, ganoon pala. Ay, sige. Mapanak nga rod ako ijay barangay hall. Ay, manang. Partakam, tapno makamakam mo. Ay, oo. Patakbo na lang ti pagnak. Mapan akon, Rosa. Ay, anyan day tanga ang gala. Kasla nagdakkel ti problema na iti asawa na. Nasingpat mo ti asawa na ti kunak. Managsapol ka nung amin ni Tisha. Kasta ti bagbaga di katugangan na. Masuron mo, ta siyempre, isakit na mo't di anak na Ay talaga Nang runak at na ikamkamang laang mo't na di Bisaya. Nakatangtangsit mo't nga minutadtuma. Ado ti agko na, ajay lakano pagarjod na, ti ad-ada pampanunutan na, nuyawatan ni Andoy ti sweldo na.
Dan tupay nagkuna ataray ka no ataray no nakaigaman iti kwarta. Nangag kumot day taas sa unanang. Nangag ko ka nagijay agrarama iti sango ti istor ni inasaka. Ay, wun. Isulat tapik mo dagijay nga agtutungit no kwa. Taray ka no ataray ni ti siya abisaya. Agudong adagos na da kwartada. Ket no mabigatan, awan kwartadan. Agapadan tumanen akin lakay na. Ay, sapay awan lakat. Mapan ije barangay hall. Wano saan? Dito'y balay. Ay, jay la problema na ti ibagbagana. Makauman. Kung naklano asino ti agtugtugaw iti alsong diti patagwab main. Si kamit gayam andoy. Iwan, chairman. Kagawad kunam kanyak. Uwan. Pasensya kayon. Nairwaman ti chairman nga awag ko kada kayo. Nagbayag kayo ngamin nga nag-chairman. Adan sakit ti bagam. Itamang pa'y isarong ka. Sakit, di ka pa'y lay mawag tapno nakasarita na kadagos. Pampanunutak ngamin no, ibagak da ito ya problema kada kayo, no saan? Anya day kaya? Ni man bakit ko? Naglablabasan. Nitisya? Wan. Sumot lang, ti bakit ko? Ay, wan. Kanayon sa tirikirya. Talaga ka na yun. Kaya't na ka no, ti makisina. Nay. Apay ngay. Nauma ka nun kanyak. Ayan yan. Kasi di anak yu ano kasta. Tidakes na. Ibati na ka no di anak may no pumanaw. Agag ka no taputot ko kat nga rod. Ay kat. Nasayata no ibati na. Kumita ka iti mga awir no ipilit na ti kayat na. Anya? Awan mabalin mo no kasta ti kayat na. Narigat mo't no pilitem ngay gawid. No ririntumot lakan na yun ti mararamid iti nagbatan niyo. Addan samot ngamin lalaki na. Anya? Kasta ti atap ko. Iso anak karit ang makisina. Ado ka no ditati sa bali ang mga itkinkwana. Sos. Maden ti kasta ang ibagbagana. Talaga ang made. Anya ti may balakad yo kagawad. Pagpampanunutak nga nyamot ti aramida. Nagregat ti kastoy tata. Ultimo problema ti agasawa. May ramrama na pakariribukan tayo. Gagangay daytan. Kasta talaga ti ama ti barangay. Agduduma dagiti pakariribukan. Anya nga ti aramidin tayo karagit yung agasawa. Bagbagaan tayo lang ida. Saan tayo nga ibaga no anya ti aramidin da. Ang mga makabasol tayo pa'y. Nagrigat ti kasjay. Kunamot na diyang anggala asaan da ka no anagayat hanti panagasawa da. Kalokuhan day tan ibagbagana. At dayan ang pilit kinkwa na anak asawa kini Andoy. Kasta nga ron ti imbagag. Awan mo't nga ron ti may bagana anadagsa na makagapo. Bunga ti sakit tinakam na day jayen. Tadang at adi na nakapagustuhan. Ngumno ti kayat dakat agsina da. Ay, saan tayo nalapdan nida? Ay, si kamot gayam inday. Ay, ti siya kunak ko ma. Okay lang po, Nana Suping.
Uray inday titawag yu sa akin. Bisaya naman kasi ako. Un nga rod. Kadwa na babae at taga Bisaya ti maawagan ni iti inday. Ala, sumrek ka. Madan sakit na patit nga ibagam. Adda, Nana Sophia. Ala, umay ka. Agtugaw ka. Agyamanak po. Oo, na yan ti panagsaom. Agsisilpo ti Tagalog ken Ilocano. Naimbag ta di mo pa'y silpon iti Bisaya asao. Ay, saan ko kat nga ta na maawatan no anyat ibagbagam. Nana, ang asawa ko kasi, awan intebnan sa akin a kwarta. Anya? Nagsuswildon samat? Opo, malaki sweldo niya. May sideline pa. Di nakikikan iti pera. Kahit piso, wala. Ay, anyan? Kahit piso? Uray piso, di nakaikikan? Opo, imot siya. Tapos, sinaktan ako noon. Kinabil na ka noon? Noon yun. Matagal na. Sabihin ko kada kayo tapno maamuan ninyo. Anya? Nabayagan ibagam ta kanyak. Opo, para maamuan ninyo. Para saan nyo akampian ni Andoy. Ay. Mapugto ako ti problema. Nangag ko na pagsarsaritaan da duming kan gusteng ti maipapan ti mapaspasama kada kayo iti asawa. Kabapaing. Anya ngamin ayatiga po na kanayon ti panagapayaw. Kanayon amalasing. Siyempre, masuron ako. Bugkawan ko kung ganon. Kaya pala Ay, isumat lagayam Kaya po may sursurtak paikat din iti aglalaok asaom. Okay lang mat, Nana Suping. Dituyak muna. Mabalin, Nana Suping. Sige Nay, saan ka makasarsarita Yak makatugaw nga makisarsarita lang kan katanay adut aramidak. Sige laeng po, Nana Suping. Ay, anyan day tanga ang kala. Awan samot tinapatag agagara na kat. Dita kalata salas wan, inday. Agin nawak labi iti tinanganan mi kung tata magusteng. Ay, para agda serbik anangapit bahay. Siyak na lang ka aginaw. Anya? Masipag ako nga aginaw. Siyak laangan. Ay, saan Apay ngay apaginawon kakit din. San kamot ababaunan dito'y balay may? Ibagayo laangin aganyan, Nana. Ilibre daktulatan sa pananghalian. Anya? Opo. Makikain na lang ako no madamdama. Basta, tulungan kayo na lang nga agtrabaho dito'y bahay ninyo. Napa nama, Inday? Napan ako, ijay balay da Nana Suping. Agpatulong ako. Anya nagpatulong? Awan manaknakem mo. Awan makan dito'y balay. Napan ka kumanagsapol iti panggadam tapno adamat kwartam. Balak ko ti sumrek ako akatulong da Nana Sophia. Awan ka numati trabahon ako ijay balay da. Taan niya kumamot tiga po na nga agala da iti katulong. Kat duduadamat nga agbibiyag kan kagawad gusteng. No di ka kat kunang. Ay! Diri ako kunang! Saan ako kunang? Amangan no ikaw ti kunang, Andoy. Ikaw ti kunang tawan manin trabaho. Satot ka nga men. Nita. Subil ko, nay. Gunggunam. Sumanaw kakit din. Dita ka man langan. Andoy! Bumalik ka! Bigyan mo ako ng igatang itibagas! Walang maisaing!
Nimut inday ti siya, dahil masabat ko. Lagsang sangit. Nyaman nga tanti na pasamak dagan lakay na. Imbag tama sabot kayo kagawad. Aray ko po. Nanay. Apay akas na tilangan pisya. Nakibuksing ka. Ay, kabibaw mo tasubil mo. Apayan. Kinibab ako nila kay ko. Ay, ang sakit. Por Diyos. Nyaman nga minan, tininablabid mo. Amumot akaguran nila kay mo ti ugalim asumana o. Ngam anya ay atibasol mo ta pinagkabibaw na kabayan. Ay, wala po. Ngala. Umay kay di balay, tamangan ka. Ay, salamat po. Di la mabalin ayawid kundi kainin ko sana. Pagkain na lang naming daklawan ni Andoy. Ay, isalbag ka. Anya daklawa, dalawa ko na ma. Anyan. Pagawido ko ni bakat ko di Bisaya, chairman. Uray ka, may samot ti anak may. Agsina kami. Naita ka diti amo masolusyon iti problema yaw? Wan, nasaysayatan ngam ti kastoy nga agkaraapa kami. Inak man la matulungan, sadot mat. Anya, kat musikan samot ti sadot, tanay, istambay kan sa. Ay, ad-dao kung ti agistambay tapno mauman kat pumanawan, ay, masurunak. Manitikas ta Andoy, agasawa kayaw. Inayat mo, isungin kasar mo. Inayat na kamot, iso ang nakikasarkin ka. Naginayat kayaw. Apay ngay, amauma kayo kit din nga aginayat. Makauma mo't gayam ti agay ayat latan, chairman. Saan mo't nga ibusog? Anyan. Awan pakaurnosan ti problema men. Kababain pa'y kit din kadagiti makakitkita iti kastoy kasasaad me. Iso kasayaatan no pumanawan, tagsuble ni Bisaya. Kasta ti kalakat ti panagsinayaw. Well, chairman, agsina kami atalagan. At tinasayaat, agsarita kayaw iti asawam. Awan daytan, chairman. Saan ngamin amakaw awat ni Inday? Iso nga, agsina kami. No kasta, saan ka pumanaw, Inday? Di mo kaya't di magsina kan Andoy. Mahal ko po ni Andoy. Hindi ako pumanaw. Ngam nauma ka numot kan. Kasano na itan, no di ka mo't pumanaw? Anya ba ti masabi yu Chairman Doming? Ano ti gagawin ko para saan amauma nila kay ko sa akin? Anya ayat ti amom anangayatan na kin kaiday. Ha? Anya ti kayat yu asawan. Inayat na kamoy. Sana ya? Ay, grabe Masaya kami lagi noon. Malambing si Andoy noon, Chairman. Pero jak amo kung bakit tabigla akasla ayaw na sa akin. Kahit niya nga raw, magisina ka. Kasta ngamin ti kayat niyan daw. Magsina kayo kanon. Ayaw ko. Saan ako makisina? Mahal ko pa rin. No kasta nga raw, pasubliyem ti sigud a panagayat na ken ka. Ano? Tap nagsubli ti sigud a panagayat ken ka ni Andoy. Lailwem. Mahal mo mo't gayam, di ipariknam na ita pagmamahal, tapno masubsuban, tigura na ken ka. Parang ako laungan ti agay ayat. Kaslakas ta nga rin. Lailwem tapno di na kan pagawido ni Bisaya. Ano kasi? Kasta ti armidem, inday ti siya. Mamati ama ay ayon tumutlaken ka, kat saan ton ama uma.
Di na kan tumutin pagawi doon, hindi Bisaya. Imbag tadakan lakay. Nagpresenta ni Inday ang naglaba. Iso ang nasangok ti nagluto. Imbag man. Ay, kasla nakapimpiman ni Tisha. Iso abay akman langan. Bareng aglimpyo da iti asawa na. Ay, wala. Dure day talat may tulong da kadakwada. Tane, timit kat pagbiag na ti polken gapo ti kanayon da pagapaan kay. Sadot ka na ni Andoy. Tirikat na. Kastama ti bagbaga ni Andoy kanibakit na. Isungawan. Agsina dagijay. Nudidag na kem. Kumusta mat ni Andoy, Chairman Dumeng? Nakasawmaon. Oy, agsina dan iti asawa na. Kasta ti kayat na. Kamsan mat akayat, yan ay kamkamang anggala ti makisina. Isu aday jay, agkat katulungan ni balay. Aya, gusto binagbagak mo't ngamin. Makauman ti mang bagbaga kanakwana. Ngam bareng makapanunot dan. Agsinsinublat damutlatan nga umay kada tao. Talaga akas tati akem ti Chairman Domingo Portugal. Akem ko day taidi. Akem mumut itan. Panapay nga raw. Aywan. Agsubli-subli ken ni Supeng ngagpakpakaasi at tulungan na iti trabaho iya balay. Iswaday jay. Adda katulong min adi na oras. Baring lang Na. Kitaam da kita sumungan. Ha? Milagro. Apaw. Aghani mundan samit. Naipag nga oras yo, Chairman. Magandang oras po. Nay, mayat man ti nakliliyaw. Paparanyaw. Ay, agudong kami man kan wizard ko. Good. Kasta. Kasta, Inday ti siya. Irotam ti kumayat kat itatakyag ni Andoy mo tapno di na kaitarayan. Opo. Ayos na po kami, Chairman. Thank you sa inyo. Uray tagtagainap laan. Agkapya ko man na nga agasawa. Doming, mabali namin. Imbag tadakan lakay, aday padamag ko. Nyaday ta. Buda matlangan ni Mami di. Mapantan tumakibuda. Ti kasinsin ko bakit na balasang? Katuwain. Kat makakatawak no pampanonotik ti kala at apanangyawis da iti kasar. Dabay. Nakaskas daw ka day, no dan mangikasar. Lakit ti Kano saan laanam namin 5 at tinaltalanggutang na idikanyak nagsarsarita kami asaanen ang makiasawa. Imbagbaga na kagura na dagiti lalaki. Wen, nakapilpili day dya idi ka ubingan na. Isu labsem ti agsarita. Sana mabilang dagiti pinaay na nagaram ken kuana. Wen nga rod, kasta timbagbagam idi kanyak. Kat idi agangay, awan met agaraman, aging gaan na bakitan abalasangan. Katita, agkasaran. Wen nga rod, ngam day takot, asino nga tatipaki asawaan na? Ay mamuantan tua. O kaano ay ati Buda? Intun Sabado ka naon. Instant ninong kaninang tapaykit di Na, ay, kasta. Ay, isa ganaan tangarod
Kakaiso na nga damanan pakialaman wan. Inak gumatang itinagayad basit abisistidak. Agisibuak mamait. Ay, si kalangay at agisibu bakit. Inak mo't gumatang iti ternok. Inak kumita iti toksidok. Ako, adaya umanay akwartab. Kano ribon sa tibalor dayjay. Amok pa yun. Basta agisibuak mo ta. Inak gumatang iti barong Amerikanak. No? Umanay ti kwartak. No umanay. Agisuot ta mamot iti kasi ti suot dagiti madaydayaw. Yan da madaydayaw. Awun na. Santa ba't nga asi-asiitan kat? Santa ba't just people? Sambutak man nga ti agudong tadapay oras. Anya? Sambutak ti mapanagpapukis. Ay, saanin? Anya? Sanak nga agpapukis? Di kayat ko asawan. Intun kwan, amapan kang papukis. Ta ijay man parlor ni bakla, ti papananta. Mapantalangin jay, sakbay ang mapantay di kasaran. Ay, maladaw tantun na. Ay, saan ta maladaw Ta alas 2 iti malam ti kasar. Nawayatan tumpay lang agpaparlor. Katuan. Agpaparlor tanto sakbay ang mapantay di kasaran. Ta siyempre, bangbangluan na tanto di bakla a beautician. Si kalaunay. Kalpasan lagi di ang mapukisan na ka. Pugsitan ng tuuti kulon, dahi ta mapukisan na akalbaw. Inton, mapukis na dati ta mabilbilang ayam amoy mo dito. Nairita, mabilbilang ayam amoy asasawi mo. Bakit? Nagpaisubay, mapaglibag kang baya. Imbagmat, ta mabaliwan to pati payod mo. Madismular ton ti agat lakay. Sasawi mo? Kakamanlangin. Na. Kat, papanamon nga ay. Nakagdigos! Abay, agdigos ka, Mike. Ay, milagro. Agdigos pa ilaan. Kat, sumit nga tayo. Ayos. Pangkongres man nga ron ti katangan yung isuot yung itong Sabado Talaga Pati ka di mo't na tao. Katni ngay nanang. Pang first lady mo't nga ta. Makamumutin na. Nagkuyog dan samat kan Rosa. Iso mo lang ay maidibalay. Nagtulag da nga ta kan Rosa. Kanayon mutin na makumikumda. Dandani awan inanadan sa ita. No sa di numanin tinapananda. Mga numapanda pa iyaan ni Kumari na Pinang. Amo nga min ni Pinang ti agpili iti may bagay kan nanang yo. Gaputa may sa amodista. Ay, wala ya. Ang anya di kinunayo? Bakit abalasangan di agkasar? Wen. Di amo kakat sana na makiasawa na di. Ang mga nadamot na lang albasyador anang yaram di pakiasawan na. Unaya. No maminsan, aday di mangyaram no kwakay. Oray sana kayat di babae no nalaing di albasyador. Pagamuan, kasarag. Alala, amuan tayon tuan no kasanoan na arem di pakiasawaan na. Ay, kasi ti sigaw. Siyak manan tanda ni ti barangay hall. Tay ko na ni katugangak at chairman. Isagsagana na kano sumukat ken ko na. Ay, sobrang sa arabak na jayan. Sa bagay, saan matadakas tumilang? Nangro na, kaslada plano da mapanmanan agtor iya Hawaii.
Iti kabayag ko na kastoy. Adon tinasursurok may papaniti trabaho iti barangay. Baga turturo ka kamarin. Nagsanggirak latan na dito gaw. Malukagak lakit din o daw may. Malagip ko dyan ko na ni katugagak. Nalaing kanong albasyador. Sa bagay, adun sama tinapaasawa ni katugagak. Iswapod no lakit de. Analaing albasyador. Good morning, Domeng. At akadini kagawad Gusteng. Ada, urayan ba napanitistor di tabataw. Napatagsakit di, ti gagaram ka ni kagawad Gusteng katugangak, magturkaw. Uwan, napatag talaga. Domeng. Atay bagam, magturkaw. Makaasawa akong Ha? Anyan. Anya, makasasawa kan? Ay, grabe. Kasano ayati agarem agpaisuro akman kada kayo ken katugangam. Ha? Dahito iti problema, Chairman Doming. Ket da kayo ken kagawad Gusteng ti nalagip ko pagpatulungan. Ay, albasyador kayon sa. Ay, kagawad Gusteng Ala, urayam ni katugangak. Panagkunak ket isaw ti makatulong ken ka. Ay, sus. Nagkapoy kantor ko? Iso nga rob nga imaya kung dito'y barangay hall kagawad. Tulungan dakman tapno maasawa kung nipintas. Nipintas di kayat mong asawain? Wen kagawad. Anggam naatapmet ni mami na. Anya? Na. Aguray ka. Nipintas ti asawaan wenno ni nanang na. Nipintas ang kunamat ngamin dagiti pagdamdamagak ani kanu mami na ti unaek nga armen. Ay, kasyay. Uwan. Unay Istrikto launay mat ni nanang na. Awan, mami na. Unay ngaminin deta mami nga awag na. Ay, san wagsa sa umut ti inana? Kunamutlan kasla kapintas ti prinsesa di anak nan. Ay, saan ka di napintas ni pintas kagawad? Ay, sus! Super pintas turko. Nagan na lang napintasin. Saan napintas kunada? Tapi malatang tinyog jay aguna. Saan laeng adayta? Imuging tikudil na. Yay. Jay lakanunagan na tinapintas. Hanggang urayin Basta maarem kon ni mami na. Maaram kong tumuten ni pintas. Aguray ka. Sino ka nakwadang agpaisot ni armamaya?
Lawag mantur ka. Anya, ni Turko, tulungan mga agarang. Weng ka na. Tulungak man kit di. Kasi mo ta makasasawa ka nun, piman. Unay daytan, apay ang masapol nga damang tulong, di na kadiam mo ti agarang. Mabain ka no nga rod. Numabain nga agaram, di sana mga sasawa. Agpatulong nga rod. Iswa tulunga ka. Takaasimot piman. Oh, radatan iti batok ti tawat ti kwarto ni Pintas. Anya ngay, agkantatan na ta, saluyutan tan. Ay, huwag chairman. Ay di nakawagan iti chairman. Ta, saan na natrabaho ti chairman da iti Aramida? Kan saan ako na chairman? Kaya't ka lang minatulungan. Iso kapilitan nga agarimak mo din. Manggusting ko nang latakan niya akong. Ay, mistik sa to'y binatugan da atawa. Gusting. Anya nga rin kumatawa ti batugan ta. Ngayon pagkantaan ta. Ay, gemot batog titawa ti kwarto ni mami na. Unaya, ala. Intang arodin iti batog ti kwarto na. Ay, di tabangir mang gusting. Di tabangir. Sige. Umakarta nga ron. Uy. Malinak lay labi, oras lay maren. Sino kayo, agharada? Ay, siyak! Nitor ko, mare! Allah! Si Kamat Gaya manong guste. Kumare ko ng paila kanya. Ading lata ka din. Ay, dumanon kayo. Dito yun balay ti pagharanaan niya. Ay, nanggagmotor ko. Kaya nakanimami na. Isungan niya pala turayan. Darup ka din, manggusting. Darupan na. Nagkabay kang loko. Ay, labiyo, todo. Uray agbagyo, aglayos kan agtornado. Sakruyin kan tulata nga ilag-tulag to, tapno makariing timat maturog a puso. Ay, kastanto ti aramidam, Turko. Uwen, my love, so sweet, sweetie mami di. Kastan tumot ti awag kuken kaken awag tumeten ti putot kuken ni Pintas adinong dongok aya. Ay na, makikiaga talagan. Sige, agdaniw kalata. Ay na, nagmayatirik na. Turko, may labs aya. Ay, itala ama padasak ti maarum agastoy. May mabiit laeng mami de. Salbag, dinaksan mangmangag. Apay ngay nga agkirim-kirim latan sa agduling-duling amang kidda-kidday kanyak. Ay, mayat ka din nga agbalin a katugangak. Oh, how sweet talaga. Mabalin nga agiladak dito'y bangko at agpunganak dito'y ap-apro sa kalupom. Ay, nang. Ay, di mo apro-apro siyan ti lupok. Ay, makuryente ak. Ala.
siya ti officer of the data. Iso alumanganak ama pa ni Jeb Balay da pintas. Hihi, anyan. Siyak mo ta talagang tiagar-arang para kinitol ko. Sapay itultulok mo't ni pintas. Apot putaksag paminsan tidakulap na. Ay, hihihi. Naimbag nga oras yo, kagawad. Ay, kagawad matmat. Apay nga da ka? Ay, siyak takin duty ita. Umayak lag palabas iti oras dito'y barangay hall. Amok matkat asikati officer of the day ita. Aya. Kaslada kay papananday ta panagis-isip mo akumit kita kanya ka. Ha? Talaga abilibak ken ka kagawad gusteng. Deserve mo ti panagbarangay chairman mo iti ado atawan. Saan ka lang masirib? Siglat ka pa'y. Ne. Payakas na ti kunam, kagawad matmat. Saan ama ilibak? Tadan sa agkasar iti mabiit. Naamwak asikamot ti agar-aram kagawad. Anya? Pagsiglatam aming. Amok atodas ka. Numasiiman na kayo ni Manang Supeng. Anya? Ay, saan man natila sa asawam kagawad matmat? Ha? Sa balin sa titaray ti utak mo. Gagangay laeng iti malalaki ti pampanunutem. Kumusta nga Mang Turkaw? Nakaaram ka? Ay, Juan Domeng. Naka-step 1 akon. Mayat Damo yung pala anapan nagharanak ng kagawan gusteng. Naka-step 1 ka dago say. Ay, Juan Naka-step 2 matan ni kagawad. Nay, apay nga, makiramraman nga agis step ni katugangak. Siyempre, isungarod ti albasyador ko. No kumamagmagnaak iti kasambekan. Ket iso ti mangus-usat iti pagpagnaak. Kasta ti kayarigan ni kagawad gusteng. Kasta? Ay. Sus, delikadon ka. Ay, makaasawa at tumatlangan, Chairman Dumeng. Ay, talaga mayatin ni Mami na. Anya? Ni Mami na, ti kunam. Saan na ni pintas ti mayatan? Ay, saan pa'y ni Mami na nga umuna ti kinunak amayat. Ta isungarod ti inunak nga inaram. Ha? Inaram mo ni Mami na? Isungarod ti kuna ni kagawad gusteng. Kunak man no ni pintas ti kayat mga asawain. Kaisumata talaga. Ang kasanuray ta. Kinunam ang nagmayatan ni Mami na nga inaram mo. Di pa'y kat rinig pun mo idan nga gina. Ay saan mo ni kagawad gusteng tinangaram ijay anak. Ketsak met ijay ina. Tapno maasawak jay anak kasjay. Mati kawak. Jak mapagsusurot ibagbagam Mang Turko. Ay sus. Inaram ko nga imo na. Ti Mami ni pintas. Iti mayaten. Wow, atalagan. Taasawa ekton. Ti Mami na? Saan? Sino nga minti inaram mo? Ni Mami na. Kat asawam nga ruda ni Mami na. Kawanan na. Ay, saan? Ni pintas ti asawaag. Asaan ni Mami na? Di mo't kunam ni Mami na ti inaram mo. O di ni Mami na nga rod ti asawa. Saan ko nagarutin? Apay ayang nga ipilit mo kanyak ti Mami ni pintas. Ha? Na. Salbag niya ayat ako na ni katuganga kagus sweetie. Naggulaw. Apo, unay abang lumon gustay. Wan mirta. Baring mayaten jay al-albasyaak. Tapno makaigop mo't na taon iti digot lauya. Unay kat angin ti wunmut da ja pintas no diyo pala napawan. Napawan ko na. Anya,
Sikat na nga ram. Kaslakastan. Kat ni motor ko napawan na matan ni mami ni Pintas. Anya? Maudin da ito yung albas siya. Bakit? Sigurado nga ginggat albas siya laang dayta, gustay. Anya? Sa balin sa mantiandar tinakulkul nga utek mon. Ay, sana nakulkul ti utek ko. Sikan samat tinakulkul ti utek nan, tani makadlawa kaon. Rugi ang mga tan. Sige, mapanakon. Nene, ako reka, mabitlaan. Wen, di ka nagsaw ta mga nusumong batak manen. Gusteng, mabitlaan ko na. Apay aya. Mabitlaan ko nakmait. Inununam, tinagbangbanglo, iti ayat mo adi mo malipatan dayta bangbanglo. Ngam nakapuruntong kapay mutlaang. Ray abay matapuruntong baw. Yay. Apay di mo sukatan dayta, di kag pantalaw. Ay, salbag. Irwaran nakman nga ro diti pantalon ko. Gawan, mabita. Sagday tayo kagawad, Gusti Sweetie! Umayak pa! Ada babae nga tuk-tuk-tuk. Sino ka? Siyak ni Mami ni Pintas. Kawawaga biti darling beauty. Salbag. Apay nga umay dito yung balay dito. Kuna na. Apay, Mami. Sekwa. Ako rin ka man. Sino dahita kumarintar nga may dito gusto nga. Apay amami, ti awag mo kan kwa na. Ako atay Mami ni Pintas. Ayas asawa kinitor ko reta. Kasla Mami nga mino, tinagan na. Mami. Dahita ngamin ka. Dahita ngamin ta. Ay, anya? Nagaramanan ni katugangak. Pagtagainap lagayan.